Himmel, Arsch und Zwirn, war des widder eine Woch. Ich bin immer noch ganz geflasht. Angegangen is mit einem Besuch im Bayernpub mit aa von meine besten Freundinnen. Dann sind wir noch aufs TikTok-Treffen gefahren mit den besten TikToker von Bayern nach Deckendorf zu der Manu. Bitte, dort es abonnieren nicht vergessen und Daumen hoch. So, und jetzt dann schaut es euch einfach an. Gigantisch. So, guten Morgen. Ich mach mal wieder natürlich mit reichlich Verspätung, wie immer, weil Handystick, Selfie-Stick, GoPro, Klump und Zeug, bis du alles beieinander hast. Für unseren Besuch heute im Bayernpark. Ja, Christian hat immer ein bissel Stress. So, machen wir uns auf den Weg nach Büsten, wie sie mal sagen, auf Büsten. Und dann treffen wir uns da alle. Und dann geht's ab im Bayernpark. Da haben wir richtig, da sind wir richtig. Ja, Schnaps drauf. So, Mädels. Jetzt hab ich einen. Jetzt geht's aber los. Sharing Kleid! Die Staber, die hört die oben schon wieder. So, Viertelstunde haben wir gesagt, oder? Es hat uns gleich erwischt. Hat Frau vorher gesessen. Jetzt musst du sowieso schreien. Achtung, es ist ein kleines Mädchen, circa 3 Jahre alt, mit gelber Weste und Mickey-Maus-Hose. Ich hab's gefunden. Wir melden uns aus dem Hochwassergebiet Passau. Donaudampfschiffkapitän. Warum ich meine Pommes mit Gabel bestelle, wenn diese Frau neben mir sitzt? Oder? Jetzt haben wir noch schnell beim, jetzt bestimmt alle kennen, beim Eberhofer, wo wir schnell ein TikTok drehen. Aha. Hey, jetzt tatscht mir er wieder einen Finger ab. Du gehst jetzt heim, ruf deine Mama an. So, ab. Du, wenn ich das mache, aber ich höre das ja nicht. Wir nehmen jetzt das einfach auf, da haben wir Hatschi und dann schneiden wir es bei der Manu zusammen, wenn wir dort sitzen, wieder aus den zwei Videos. Ja, freilich. So. Okay, was? Nein, warte, Lisa muss irgendwas. Genau so. So, genau, so passt. Nein, ich Ach so. Du musst jetzt. Ja, so, ich hab der Melli zwischen die Haxen reingelassen. Oh ja. Du hast mir meine Rippen gebrochen. Ja, mein Gott, na, hast du so zierliche. Kaugummi hab ich gefunden. Echt? Ja, nimm mal an, weil du bielst wie Sau. Ja, so fix, fix, ja, ja. Echt? Oh, pfui Teufel. Jetzt, oh, die meinen doch, wenn ich heimkomme, ich war in einem Puff. Der riecht ja noch gar nichts, das ist ja Deo, was du da riechst. Ja, das schmeckt ja noch. Nuttendiesel. Ja, in Hinterbayern. Schau her. Die nächste rechts. Danach biegen Sie rechts ab. Schau, wie er wieder einschaltet. Wie du wieder einschaltest, aber bitte nicht so. Einmal Bäuermilch aber bitte. Vom Kühlschrank. Aber die saubere, weil die andere brauchen wir morgen. Das ist wurscht, weil ich Hauptsache Milch. Aber Bäuermilch, das ist nicht ernst. Ja, normale Milch. Gut, dass ich nicht Die hochprozentigste oder Mascarpone. Das ist der Kraft. Ja. Manu, Manu, Manu. Halt da nicht fest. Da hoch, genau. Du musst eine Kraft auf den kriegen, ja? Du musst ihn hinschieben. Als du wollen musst. Also, leck mich am Arsch. Ich bin größer wie du. Ja und? Weil du größer warst, hast du nicht. Jetzt hab ich dich nicht. Ja, wenn ich schon mal in der Nähe bin, dann schauen wir uns natürlich auch das Ringelstädter Stadion, die Ringelstädter Arena in Großköllnach an. Ein Wahnsinnsding, da gängen, weiß nicht, 80.000 Zuschauer, glaub ich, gängen rein. Ein Wahnsinn. So fühlen sich die Spieler, wenn sie aus den Katakomben das Ringelstädter Arena Areal betreten. Wahnsinn, tosender Applaus. Boah, so Leute. Und, was sagt's? Hammer. Ich bin selber noch ganz, ich hab so lang gebraucht, bis ich das überhaupt jetzt dann selber verarbeiten könnt hab, was in der Woche alles passiert ist. Und jetzt dann gibt's noch meine ganzen Sketche, TikToks von Laufe der Woche. Schaut es euch an, bleibt dran, es lohnt sich. Danke. Im Wald, da wo's dann jedem gefällt. Leute, TikTok hat ein neues Feature rausgebracht, und zwar heißt das der Weißbier-Button. Ich weiß zwar nicht, ob's den schon überall gibt, bei uns in Niederbayern schon. Und zwar müsst ihr da, genau, da ist er. Hiedrücken und schon. Ha, weil's noch. So, mein Herr, was darf ich Ihnen bringen? Ja, kannst mir du einen blasen? Ja, und Ninte bringen. Ja, schau ich aus, ob ich einen blasen und Ninte saufen darf. Schau, dass du Weißbier zu mir bringst, sonst staubt's. Okay. Ole, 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 ole. Ist der FC Bayern jetzt dann Europameister geworden? Ich hab nix mitgekriegt. Ich war die letzten 3 Wochen im Biergarten. Schreibt's es einmal in die Kommentare. Dein Brot. Ja, damit kann man mir Spaß machen. Jo, das ist geil. Ein Prosit. Ein Prosit. Und Jacqueline, was muss dein Traummann einmal haben? Also, bei mir muss ein Mann mutig sein. Ganz schön dick bist worden in der letzten Zeit. Was? Hilfe! Mir scheint doch her! Halt dich an! Gute Nacht, John Boy. Gute Nacht, Manu. Gute Nacht, Mary Ann. Sagen Sie gute Nacht. Nacht. Ja, mir, gell? Löst. Gute Nacht. Gute Nacht. Meine Mitte. Fertig, los! Ja, super! Hey, was hast du gesagt? Mein Arsch bleibt jungfrau. Oh Mann, ich muss jetzt weg. Eins, zwei. Das gibt's ja gar nicht, ey. Lorenzo, mein Gott. Hey, I'm on vacation every single day. 'Cause I love my occupation. Hey, hey. Mein Norbert, iff fei schun a druckene Baustell, do hast etwa ko halbi Bier für mich? Schau, ich hab mich gar net fragen getraut. Ich hab nämlich nur a Oettinger daham. Geh, Norbert, das is ja wurscht, was du für a Bier do hast. Das ändert ja jetzt nix an deim Charakter oder an der Freundschaft zwischen uns. Das is ja nur a Biersorten, oder? Her damit. Schau, ich hab dich nur getestet. Freilich hab ich a gut Bier für dich. Aber an deinen Worten erkennt man, dass du ein Ehrenmann bist. Geh, Norbert, hör dei Spinnerei auf. Freund ham Freund, egal was für Biersorten das im Haus is. Leit, servus. Im Leben hängt alles miteinanner zusammen. Ich hab's aa net geglaubt. Aber reißt's enk emol am Arsch a Haar raus. Des möcht's gar net glauben, wie stark dass enk die Augen wassern. Sogar der Arsch hängt mit die Augen zusammen. Wahnsinn. Oder?